Yo tout le monde, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo les amis. Une vidéo présentation de pack opening. Voilà, donc c'est une présentation de pack opening que je vais vous montrer aujourd'hui les amis. Donc qui sera sûrement faite demain. Alors donc c'est pack opening. Du coup on aura un code de fin niveau 9, peut-être niveau 10 avant 20h, voilà, je pense pas. Après on a le défi du tirage, 4 défi du tirage 2v2, j'ai fait 4 victoires, voilà. Donc on aura au moins une rare, c'est pas énorme. Et voilà, on aura un coffre de clan, on aura le coffre à couronne, le coffre gratuit, peut-être un coffre en or live. Donc je vais vous montrer sur du coup ma tablette, sur ma tablette c'est quand même du lourd. Normalement, appareil photo, voilà. Donc on va le coffre à couronne à offrir, les coffres gratuits qui seront là, coffre en or et tout, et le coffre magique les amis. Donc on aura du coffre magique pour demain et le coffre de clan qui est niveau 10 depuis longtemps. Bon, j'ai fait un défi de tirage, je sais pas si je vais le faire, peut-être pas sur regarder, elle a 14% ma tablette, voilà. Donc voilà la petite présentation du pack opening. J'espère qu'il y aura un coffre, je sais pas, un bon coffre demain. J'espère qu'il y aura un petit coffre épique sur mes deux comptes que j'ai assez, je pense. Donc c'est tout pour cette vidéo les amis. J'espère que vous avez aimé cette présentation des pack opening. Allez, on se dit pour la prochaine vidéo. Peace. N'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager et à commenter. Demain un super pack opening. Allez. Dans mon coin ça bibi quelques grammes de puff.